Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu rakan-rakan mandum nyang na di bumoe Aceh ataupun nyang na di luwa Aceh. Uroe nyoe lôn peugét video na kheueh khusus keu Sultan Malikul Alam Syah. Gobnyan nyang geupeugah droe geuh Sultan. Gobnyan seundiri putra Aceh, Aceh Timu. Dan lôn seundiri putra Aceh Timu cit. Ya, meunan. Jadi, meunyangkot gobnyan, bahasa gobnyan, lôn kalon bak piti gobnyan, meunyangkot gobnyan geuneuk panco Partai Aceh. Ya, meunan. Partai Aceh gobnyan geuneuk panco, silahkan bagi gobnyan. Cuma uroe nyoe Teungku Sultan lôn peugah bak droeneuh. Kalau droeneuh buet politik, tulông ngon akal sehat. Ya, meunan. Bermakna jih dengan akal sehat, berpikirlah yang lebih cerdas. Bék droeneuh neujak bak 01, ka neuk peubrok 02 uroe nyoe. Ka neuk peugah Partai Aceh nyoe hana beutôi. Ka neuk peugah berarti uroe nyoe keuh Partai Aceh nyan ata Megawati jok. Pajan jok Megawati Partai Aceh? Seulama perdamaian Aceh, sigohlom perdamaian Aceh nyan Megawati nyan ka hana lé dalam presiden. Presiden masa perdamaian Aceh na kheueh Susilo. Pajan Megawati nyan neujok Partai Aceh keu ureuëng Aceh? Droeneuh hana seunang keu Partai Aceh nyan, nyan hak pribadi droeneuh. Nyan. Silahkan, Teungku Sultan, hana masalah. Nyan. Uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh. I kamoe inoe di Aceh Timu, lôn seundiri, khusus jih tim PA. Hana pernah menjelekkan Ahmad Lembeng, hana pernah menjelekkan berarti uroe nyoe, sonan, 01. Ya, mbah. Hana pernah uroe nyoe menjelekkan berarti 04, hana. Lôn uroe nyoe tim 03. Hana pernah. Dan ubena tim inoe Aceh Timu na kheueh, ha? Mau 01, mau 02, mau 03, mau 04, ha? Tetap memenangkan Mualem uroe nyoe sebagai gubernur. Jadi uroe nyoe droeneuh na reuncana neuk panco Partai Aceh. Silahkan tuan. Jak laju. Ilôn lôn neuk kalon dit na keumampuan droeneuh. Dit na keumampuan droeneuh uroe nyoe untuk neuk panco Partai Aceh. Ya, meunan. Ha? Lôn keuneuk kalon. Seutingkat teuh keumampuan droeneuh dan hayeue droeneuh neuk panco Partai Aceh. Silahkan. Nyan apapun cerita Teungku Sultan, nyan beunteupeu droeneuh. Muzakir Manaf nyan panglima prang kamoe inoe Aceh. Nyan beunteupeu. Nyan beunteupeu droeneuh. Jadi bék coba-coba peubrok 02. Peukara droeneuh jak lam 01 silahkan, nyan hak droeneuh, pribadi droeneuh. Tapi bék coba-coba peubrok Muzakir Manaf ataupun 02. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, Teungku Sultan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.